Neng posisi, neng keadaan naza' nèka menentukan salamet ta' salametta orèng. Mergana neng ka'dinto nèka orèng aperrang ongghu mempertahanake iman Islam. Bilâ salamet neng keadaan naza', maka salamet samarèna. Bilâ calaka neng teppa' naza' nèka, calaka saterrossa pona. Calaka saterrossa. Karena ka'dinto, jhâ' san-bhusan mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Maka saat nèka, sètan terros aghudhâ ka manossa nèko terros, sètan nèko terros berusaha orèng rè jhâ' sampè' matè ngèbâ Islam bân iman. Terros èghudhâ sampè' detik terakhir. Sètan nèka ngèbâ aèng sagellas sè cellep, sè manis. Orèng saat naza' nèka èriwayataghi arjhângnga ta' ghâ-mangghâ, mon saompamana èberri' aèng satasè' sampè' tasè' nèka asat, ghi' ta' marè arjhângnga. Maka sètan ngèbâ aèng sè cellep, sè manis, aghudhâ dâ' orèng sè kabâdâ'ân naza' ghellâ', sokor kakè ngakonè Pangèran kakè bânnè Ghustè Allah, aèng sè neng gellas rè bi' ko' berri'na dâ' kakè. Mon kakè ngakonè bahwa Nabi Muhammad jâ bânnè nabi, Al-Qur'an bânnè dhâbuna Ghustè Allah, maka sagellas rè èbâghi dâ' kakè bi' engko'. Nolak, mon orèng nèka nolak, mon kowat imanna nolak. Mon imanna ta' kowat, orèng nèka mon imanna ta' kowat, ta' ngoca', kèng aongghu' terros matè. Su'ul khatimah berarti. Hah? Oleh karena itu, jhâ' sampè' èdina orèng mon kabâdâ'ân naza'. Terros tonton. Allah, Allah, Allah. Soro nyebbhut terros, soro nyebbhut terros. Nah, dhâddhi, neng keadaan naza' nèka, hubisa lisanuhu, lèsanna bi' malaèkat nèka pajhât ètahan. Ghi macem-macem pon keadaan ponan è saat panèka ponan. Bâdâ sè mandellik, bâdâ sè mancella', bâdâ sè mèlèt, macem-macem. Merga mon sampèyan andi' keluarga naza', jhâ' moro ngolok orèng, tako' dhâddhi fitnah. Olok ana'na, keluargana cokop. Ta' osa mon dâteng orèng bânnya', tako' dhâddhi fitnah, tako' teppa' mandellik, mancella', mèlèt, dan sebagainya. Akhir dhâggi' rammè dâ' orèng nèser sè matè. Cokop olok ana'na, keluargana toghuwi. Ta' osa ngolok orèng mon kabâdâ'ân naza'. Karena saat nèka, bâdâ sè ngerrok, bâdâ sè macem-macem orèng pon tergantung amalla. Bâdâ sè mèsem. Bâdâ sè berseri-seri, bâdâ lebbi ghântheng, tergantung amalla. Nah, maka lèsan-lèsan daripada manossa neng saat nèka, walaupun teppa' odi'na bilân ghâmpang maca Allah, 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 neng naza' belum tentu bisa. È bâkto odi'na ghâmpang maca, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah," tapè neng naza'na belum tentu. Hubisa lisanuhu, lèsan ètahan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, keadaan sènga' nèka, dakhala alaihi arba'atun minal malaika, empa' malaèkat nèka maso'. Tugas malaèkat empa' nèka sasetiap arè ngurusin orèng sèttong rèya. Kaulâ bi' sampèyan kabbhi nèka bâdâ malaèkat sè ètugas dening Ghustè Allah untuk ngurus kaulâ bi' sampèyan. Sèra nèka? Pertama, malaèkat sè èbâkkèlè dening Ghustè Allah sè tokang ngurus rezekkè kaulâ bi' sampèyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' malaèkat tugassa sè ngurus rezekkè. Tugas kaulâ bi' sampèyan, usaha, alako, akarèna, rezekkè sè ngator Ghustè Allah, malaèkat sè tokang mandum bâdâ la. Sobung orèng sè bisa ngalkulator rezekkè nèka ta' bisa memastikan, kecuali rezekkè nèka dâtengnga sè mastèyaghi Ghustè Allah.